Alore Tubiute i rispuindè a so pari Tubie: O fasarai, pari, dut ce che tu mi âs racomandât. Ma però, cemût rivio a vê indaûr il to dipuesit? Lui no mi cognòs me, e jo no lu cognòs lui. Ce segnâl di ricognossiment puedio esibî, par che mi crodi e mi consegni bêçs? E po, jo no sai nancje ce strade cjapâ par fâ chest viaç in Medie. Alore Tubie i rispuindè a so fi Tubiute: Si vin scambiadis lis firmis suntun scrit, e jo lu ai taiât in doi, par che ognun al ves mieç. Jo and ai cjapât un toc, e chel altri lu ai metût insiemi cui bêçs. E pensâ che a son biel 20 agns che o ai chescj bêçs là jù. Cumò, fi, cjatiti fûr un om di sintiment che ti fasi compagnie tal viaç. Al sarà spesât di dut ancje tal tornâ indaûr. Va duncje e cjoliti chescj bêçs di Gabael. Tubiute al jessì a cirî un pratic de strade in grât di lâ cun lui fint in Medie. Di fûr al cjatà Rafael, l'agnul, in pîts denant di lui, cence nancje insumiâsi che al jere un agnul di Diu. I disè: Dondri vegnistu po a mi? L'agnul i rispuindè: O soi un israelit, un dai tiei fradis, e o soi vignût a cirî lavôr. I disè Tubiute: Cognossistu la strade par lâ in Medie? Chel altri i rispuindè: Po sigûr, o ai vût stât tancj viaçs, e o sai a memorie dutis lis stradis. O levi dispès vie pe Medie, e o ai stât ancje in cjase di Gabael, un dai nestris fradis, che al è a stâ a Ragje di Medie. Cuntun bon pas si sta doi dîs par lâ di Ecbatane a Ragje. Ragje e je su la mont, Ecbatane te planure. I disè Tubiute: Spietimi a mi, che o voi a visâ gno pari. Tu scuegnis vignî cun me, ti paiarai lis tôs zornadis. Chel altri i rispuindè: Bon, ti spieti, dome no sta intardâti. Tubiute al lè a visâ Tubie so pari disinti: Ve, o ai cjatât un fradi israelit nestri paisan. E il pari i disè: Presentimal, che mi informi de sô famee e de sô tribù. Si à di viodi se si pò stâ fidâts su di lui, fi gno, s'al à di compagnâti. Tubiute al jessì fûr a clamâlu e i disè: A mi gno pari ti cîr. Al jentrà in cjase. Tubie lu saludà par prin e chel altri i rispuindè: Che tu vedis tante furtune. E Tubie al rispuindè: Cemût puedio ancjemò vê furtune? O soi vuarp, no viôt plui il sflandôr dal cîl. O soi plombât tun scûr precîs di chei dai muarts, che no viodin plui la lûs. O soi un sapulît vîf, o sint la vôs de int cence viodile. I disè: Tu âs di fâti fuart, che Diu nol tardarà a vuarîti. Fasiti fuart. Tubie i disè: Gno fi, Tubiute, al varès di lâ in Medie. Ti sintistu di lâ cun lui par compagnâlu? Fradi, ti paiarai. Al rispuindè: Lu compagni vulintîr, o cognòs dutis lis stradis, che o ai stât tancj viaçs in Medie. O ai passadis fûr par fûr dutis lis sôs planis e lis sôs monts, e o cognòs dutis lis sôs stradis. Dissal Tubie: Fradi, di ce famee e di ce tribù sêstu? Mal distu, fradi? E lui: Ce ti coventie la mê famee e la mê tribù? Ciristu une famee e une tribù o un mercenari che al compagni to fi tal viaç? Chel altri i disè: O vuei savê di precîs di cui che tu sês fi e ce non che tu âs. I rispuindè: O soi Azarie, fi di Ananie il Grant, un to fradi. Alore i disè: che tu sedis il benvignût e che tu vedis ben, fradi. No sta vête a mâl se o ai volût savê la tô vere famee. Par cumbinazion tu sês de mê parintât, di une gjernazie biele e buine. O cognossevi Ananie e Natan, i doi fîs dal grant semeie. A vignivin cun me a Gjerusalem, o vin preât insieme venti là, e no si son mai slontanâts de strade juste. I tiei fradis a son brave int, tu sês di buine soce, che tu sedis il benvignût. Al continuà: Jo ti doi une dracme in dì in soreplui di ce che us covente a ti e a gno fi. Fâs alore il viaç cun gno fi, e po ti zontarai alc parsore. Al rispuindè: O fasarai il viaç cun to fi. No sta vê nissune pôre di sorte. Nus larà ben tal lâ e ancje tal tornâ, midiant che la strade e je sigure. I disè Tubie: Che tu sedis benedît, fradi. Po si voltà de bande dal fi e i disè: Frut gno, prepare dut ce che ti covente pal viaç e partìs cun to fradi. Che Diu che al è tal cîl us tegni vuardâts là jù, e che us torni a menâ sans e salvs chi di me. Che il so agnul us compagni cu la sô protezion, frut gno. Tubiute al jessè par metisi in viaç e al cjapà a bracecuel so pari e sô mari. Tubie i disè: Fâs bon viaç. Sô mari e tacà a vaî e i disè a Tubie: Parcè mo âstu volût che il gno frut al les lontan? No jerial lui il baston de nestre man, lui che al va e al torne devant di nô? O speri dome che i bêçs no deventin la robe plui impuartante e che no valin a confront dal nestri frut. Come che Diu nus veve usâts a tirâ indenant, and jere biel che avonde par nô. I disè: No sta tacâ a filâ cumò. Il nestri frut al varà fortune tal lâ, e al varà fortune ancje tal tornâ a cjase. La dì che al tornarà dongje, tu viodarâs cui tiei voi che al è lât dut benon. No sta stâ in pinsîr e no sta vê pôre par lôr, sûr. Un agnul di chei bogns lu compagnarà, al fasarà bon viaç e al tornarà in buine salût. Jê alore e cessà di vaî.